好，今日之後第30題啦，佢就話咧，而家有100個 cm cube 嘅 chlorine， 100個 cm cube 嘅CO2， 邊句係正確嘅？第一句先啦 ，The mass of chlorine gas is 係 smaller than 個 mass of carbon dioxide。咁呢個點計咧？計下 mole 咪得咯。大家都係100 cm cube，其實 mole 係一樣嘅，mole 係一樣，咁就比較 molar mass 就可以噶啦。Chlorine molar mass 咧就係叫做35.5乘翻2，即係叫做70。CO2 咧就係12再加16乘2，咁呢個叫44。換言之，同 mole 嚟講咧 ，chlorine 應該係會重啲嘅，個 mass 係重啲嘅。咁所以1號係錯嘅，1號咧就係錯嘅。好啦，咁一錯就望3號啦，不過講埋2啦，係唔爭在。2號 chlorine molecules 就 equal to carbon dioxide molecules， 咁呢個啱嘅，啱啱講同 mole 啊嘛，一樣 mole 數咧個 number of molecules 嘅數目係一樣嘅。atom 就唔同啦，因為 atom 係 CO2 有3個 atom，chlorine 有2個 atom， 咁但係 molecules 咧係一樣嘅，所以2號係正確嘅。3號啦，啱啱講啦 atom 係啦，就係咯 atom 應該就係正確啦，因為chlorine 嘅 atom 係2粒，CO2 就係叫做3粒，咁真係少過，所以3又係正確咯。咁即係2、3啱咧，就係 D for 度。